Hello, bem-vindos a mais um Tó Talks. Hoje com nosso espetacular fotógrafa sensacional Keila Fernandes. Então, bem-vindos, bem-vindos. Dja nu sta li prontos pa más un dia, más un Tó Talks. Hello Keila, pode txiga. Hello Kelly. Hello! Abs tuya? Aham, Será? agora ta da pa odja. Será que, que agora não tem ecrã bloqueado? Ah, é? Sim. Agora eu vou ficar só odjando. Não estou a outros, mas estou com coisa por cima de mim assim, não estou a só tocar. Oh, Espera, ok. Então hoje. Oh, ok. Bom, nós temos que continuar ali. É, os desafios da tecnologia e de compreender os funcionamentos das coisas. Tem dias assim, tem dias assim. Mas aquela que aqui em mim nunca desisti, velho. Então, eu consegui ultrapassar o desafio, eu debate espiar a maneira que a gente tem que fazer, Yeah, eu debate aprender. exato. E é que lá que te importa, aprender e aperfeiçoar. Você tem que ir dar um. Máquina da plan. Minha, minha... São sentença e que é muito cool. Tem que praticar, pratica, pratica. Então, hoje nossa, na Tó Talks com Keila Fernandes, um fotógrafa que é focado na representa cultura de Cabo Verde e está fazendo muito bem. Por favor, nos pode olhar esse trabalho lindo que tem uh, retrata povo e cultura cabo-verdiana através de seu lentes. Hello! Hello! Você tô já? Sim, não sou tô Job, sou tô Jane. Sim, tô já, sim. Ok, yes! Agora que vejo, agora que hora. Ok. Então vamos, tô nervosa. Tá? Também. Este é um, só uma conversa informal. Sim. O povo apresenta a pessoa para no conche companheiro melhor. É, é que é uma entrevista de emprego, nem nada do gênero. Sim. Então, como é que você, como é que foi o dia? O dia foi cool. Vou ficar ansiosa o dia inteiro pensando. Sim. Vou ficar ansiosa porque sempre é uma dificuldade para mim um, expressar-me imenso. Não estou já, que é uma dificuldade para mim. Estou ficar já pensando nisso o dia inteiro. Mas espero que dê certo. Dá tudo certo. Yeah, acho que a minha taxa para aquele que está hoje ali no trabalho, porque tem problema com expressa. Acho que cada pessoa tem uma maneira diferente de expressa. Talvez fala que é a melhor maneira. Verdade. Digamos assim, né? Sim, sim. Ok. Isso. É, sim. Através de boas fotos, para hoje tudo aquilo que você quer falar, né? Exato. Então, o que é que você quer falar através de boas fotos? Ah, eu querer demonstrar amor com o tempo a pessoas. Porque fotografia, mesmo começar, que com as dificuldades que tem de falar, então a começar a ser uma forma para mim de, de expressar através dele, maneira como te senti em relação a coisas, a, a momentos na minha vida, a pessoas, é o que te acontecer através de fotografia. E agora vídeo também. Oh, vídeo também? Sim, estou na teste. Teste. Sim. Tu não tem coisas novas para vir para hoje, é muito bom, espetacular. E o que você começa na fotografia, tipo, você lembra qual foi a primeira câmera que você pega na mão? N kumesa na fotografia fui na skola téknika na artes gráfikas. Porque N ba pa artes gráfikas porque nunka N imajinaba imensu dentu di un sala fitxódu, sentódu ta trabadja na koza, kila un koza nunka ta pô na kabesa porque senpri N fui txeu movimentu. Nton N ba pa artes gráfikas, la no tive un aula de fotografia onde ki ka tinha kamera. Ka tinha, tinha era um site de coisa de definições de câmera, tinha com obturador, ISO e tudo enquanto. Então, como estava a pôr tudo enquanto direito, vamos dizer, será? Deve ser minha pôr nele. Ok. Agora, depois daquele lá, de, dele, eu tive uma formação de fotografia de Neu Lopes e Chupete. Sim, então, através daquela formação que eu tive, que era formação de fotografia e vídeo, lá que eu tive contacto com a câmera, lá que eu aprendi. Então, foi assim. E da lá me tive cada vez explorar muito mais, explorar imenso através dele, explorar minha face, maneira como está na minha momento e maneira que minha fotografia. Que ele é muito espetacular. Ai. E quanto fazes que já tive? Ai, um Tipo, pouco. Vou poder Deixa eu falar olhar. no cozinha de bu percurso, de bu percurso e cozer que fazer o muda ao longo de bu percurso? Sim, logo no princípio, estava a fazer fotografia mais para porque é bonito, não estava a fazer, também porque me estava só a aprender. Então, através daquele lá, será que eu atrapalhar disso? Mas atrapalhar na minha mente, eu pensamento na cabeça, não te atrapalha aqui com o chato pensar. Então, Ok, então talvez vou poder falar no campo que começa naquele workshop com o Neo Lopes, né? Sim, Sabe, foi foi a primeira coisa que vou começar a focar nele naquela Foi altura. pessoas. Pessoas. Um queria conquistar a minha confiança nas pessoas. Que é porque com, é, na minha infância e adolescência eu tive tinha coisas que aconteceram a mim que foi cool e que traz a minha confiança nas pessoas. É, me estava a sentir muito na defesa do que realmente estou a tomar pessoas e entender e tudo enquanto. Então, fotografia foi para isso, além de expressar imenso de entender pessoas, de ter empatia, de entender o que passar em minha volta. E é isso. E fui dar lá que começar. Depois daquele workshop, ainda um para uma empresa que é MM Lines, que já me, sim, dá, já uma oportunidade que é para começar a trabalhar mais, mesmo de início. E nunca sabia quase nada. Então, dá lá também, e na ex compreender tcheu, tcheu, tcheu. Mas, mas bem, realmente bem começar na fotografia artística, para começar a dar um sentido, mas no que eu estava a querer mostrar para o mundo. Então fui na Cachupa Factory, que é feito para Diogo Bento. Aham. Então fui lá que, tipo, lá fui modo aquele ponto de... É que abri-me. Abri-me para o mundo em relação à fotografia. A olhar como poder expressar na fotografia de pouca de forma. E é isso. E está lá indo tudo em prática. Muito bom, muito bom. Então, pode falar Cachupa Factory foi um ponto de virada, né? Sim, sim. Foi tão importante. Sim. Porque tem hora você tem um antes e depois, porque foi em 2018. Tem um antes e depois da Cachupa. Então, fui dar lá. E como ainda poder fazer mais residências fora, porque nunca tinha muita confiança nem a trabalho, e por querer continuar a aprender, encontrar forma de bater na Cachupa Factory 2 anos consecutivos, com estou lá de aprender mais. Como podia Muito aprender, bom. bate a praticar, sim. Muito bom. Mas, no entanto, depois Buba fazia exposições, né? Sim, sim, porque depois da Cachupa Factory, fui lá com fazer um projeto, que surgiu projeto é, Home, Lar, onde que me fotografar momentos e objetos e pessoas, coisas é que tem significado para mim. Que esse nome de lar, porque nunca tive uma casa própria. Quem tem morado de renda está sempre a mudar de casa, é uma nómada. Então, eu queria demonstrar isso, como que tem para ter gente, aquela coisa de casa e aquela casa físico. Então, para mim, casa é minha família, é momentos, é lembranças, é objetos, yeah. É amor. Então, para mim, claro que é casa. Muito É isso. bom. Então, aquele do projeto Casa foi mais focado nas pessoas, né? Na família. Exato. Ok, Exato, muito foi. bom. Ah, um poder de mostrar um bocadinho? Não ter preparado? Sim. Não estou gostando, tio. Ali? Sim. Sim, feito que as primeiras. Sim, porque esse projeto Lar, ele é feito ali na São Vicente, na Santo Antão e na Santiago, que é porque minha família, minha pai é do interior de Santiago, de Picos, então fazer lá. Minha mãe é de Santo Antão, minha também é de Santo Antão, do interior de Porto Novo. Então tem cheio disso, tem. Olha, assim, minha pai. As sim é primeira vez, esse lugar ali sim é lá no Picos de Malocho d'água. Então, ele, primeira vez depois de 15 anos que ele veio da América, que ele tive sem bem veio para Cabo Verde, por 15 anos. E a primeira coisa que ele quis fazer quando chegar na Picos é alongar dois baiões d'água. Para relembrar, assim, assim, faz muito aquela coisa tão sweet, porque ele devia ser cara de alegria, ele estava tão, sabe, ele estava. Foi tão bom ela assim. Então, faz assim, a irmã, as disse eu, minha irmã numa casa onde é que estava pôr galinha ali, assim, assim, tanto. Então, ali onde é que minha mãe e os irmãos não estavam a apanhar ovo de galinha. Então, e que não estava sem cheio de poinha para relembrar disso. As ali sim, a tia, está morando na Picos também, a Ana. Para relembrar dela, tinha tia de força. As ali sim, para relembrar da minha conexão com God, e por isso ter de de da criança ali sim, e da mim. E aí tem isso. Então, que essa é parte de aquela exposição Home, né? Sim, que depois dessa exposição consegui ir para um festival de fotografia contemporânea, de arte contemporânea, que esse nome da coisa é Africa Soviet, que eu fui convidado por Roger, que é mais cedo para dizer. Depois está lá, logo a seguir, eu fui convidado que é para a Bienal Luanda, e que fui só para pronta para mim. Porque tudo nas coisas é esse do mapa França, esse do mapa Angola, está a acontecer tão rápido, porque nunca está tá com tempo que não contava de acreditar, não está a poder sair de Cabo Verde. Então, com o estado de sair de Cabo Verde por causa de minha trabalho, é, foi muita coisa que aconteceu a mim. Ele é muito, muito bom. Então, pode falar que ele é um daqueles pontos altos, né? Sim, tchau, tchau. E quando o país foi para apresentar aquele trabalho, aquele série lá, ou foi algum outro trabalho que você está desenvolvendo na altura? Quando o quê? Quando o país para a Bienal de Arte de Luanda. Foi. O projeto lá? Sim, Muito foi bom. do mesmo série, sim, de lá. Que de lá não consegui para também participar de um festival de na fotografia Instantes, na Portugal. Vou fazer duas exposições ali na Cabo Verde, que foi na Centro Cultural de Lopo. E fui e ali na Centro Cultural Mindelo. Na Centro Cultural eu fui Sandro que envia-me foto, fica tão, sabe? Que enviar feedback, sim, porque eu nunca estava lá. Nunca pude estar lá, nunca pude olhar interação de pessoas com as fotos. Então, só para enviar as fotos de mostrar a maneira que lá estava, foi super cool. Mesmo, Na mesmo. Palácio da Cultura, né? Sim. Que bom. E que ela foi na que ano? Foi em 2019, acho. 2019. Ah, Ok. foi em 2019. Ok, e queria só dar uma pausa para agradecer a todas as pessoas que estão ali. Obrigada, estou e teu amor no comentário. Se vão fazer um que ele é uma conversa informal. Então, se nos quiser também, nos pode fazer perguntas, manda mensagens na caixa de perguntas que está lá de baixo, ok? Por favor, nos usa a caixa de perguntas, como ali tem os para comentário, não tá o papel. Então, nos pode ser à vontade para fazer qualquer pergunta que nos escreva para nós maravilhosa Keila. Ou parabéns, que ele que nos quiser, e nos ler depois, ok? Muito obrigada pela nossa presença. Abo, como fotógrafo, tem alguma pergunta em específico para ele? Pergunta, não podemos continuar a falar. É, saber que também botei mais projetos de fotografia e eu podia falar nas luzinhas de quais projetos vou ter, já vou fazer e quais que vou fazer em si e se vou ter algum também para o futuro. Ah, para o futuro tem. Sim, projetos que já me ter feito. Tem um projeto que vou fazer que é Bagos, que é um Bagos. projeto, aham, Bagos, que é, para quem quer saber, Bagos é que parte de cana de açúcar e como bota de Ah, falta, bagaço. aham, dá para açúcar bagos. Então, um queris, além que um queris aprender mais sobre em relação a sobre a cultivação de cana de açúcar na Santo Antão. Sabe a história do que aconteceu tudo enquanto então me fotografar a série. Não voltar louco para groco, não, para esse bagulho da maneira que ele é usado de várias formas, porque além que tipo de cana, que além que ele é usado para groco, tem calda, calda de cana, que é um que adorar, que gosta de eu. Tem tem sim, e me tem lembranças de mim pequenina, aliás, até agora grande. Tudo vez é a época de cana, me te espalho, tudo minha família a fazer isso. Yeah, um cris, e também depois de tudo, que maneira que tu usar, ainda se apanhar aquele bagoço, este é, vai usar como forma de combustível. Sim, ele é usado, sim, ele é usado na tudo, ele é um ciclo assim, ele é usado na tudo que forma. Então, nesse projeto não te demonstra tudo isso, e nunca terminar, porque ainda não querer, não sei se me perfeccionista ou não, mas não querer melhorar mais ainda. Então, tá lá esse. Tinha outro projeto. Já me participar em ter projeto Flowers, que é um projeto que me fazer, que me falar de amor de pessoas por o que que estou a fazer, como forma de inspirar outras pessoas a fazer o que que estou a gostar. Porque nunca sabe, se tu viste um menino de... Mas é cool. Socorro! Socorro! É barulho de casa. E aí, por quê? Li, minha vizinhança é cheio crianças, é cheio gente. Essa é hora de menino só na rua tá brincando. É bonito, é nice. E aí, é assim. É cheio, cheio, cheio. Mas sim, me dá a dizer de projeto Flowers, é um projeto que vou fazer de 2020, onde como te fotografar e entrevistar pessoas para o que é, coisas que as mais gostar, para criar, para... é mais, basta para fazer o que que botar por amor. Para mim é, já foi um flower, porque tem da escritora a taxista de falar de seja amor para o que que este fazer. Então é isso. Vou começar, porque para mim foi tão importante e é tão importante para mim ter fotografia na minha vida, criar através da fotografia. É um sentimento é que te preenche de uma forma que nunca te poder explicar. Então, um querer para toda gente. N kre pa tudu jenti sinti isu, N kre pa tudu jenti kriá, N kre pa tudu jenti splorá es mes sen medu, purke el ta faze parte di nos i N kre isu pa tudu jenti. Espetacular. Ah, yeah. Muito bonito. Então, o projeto Flowers começa na 2020. A mim pensa ma começa esse ano, como eu sou que es de Débora, Tupec, Frederica. Já vou foto... Já vou fotografa quantas pessoas no projeto Flowers? Oi, eu nem contar. Mas acho que 11 pessoas, 12, 3 pessoas. Porque não te postar, não te dá uma paragem, não te fazer tudo em tempo. E também tempo daquela pessoa. Então, com bem aprender isso de respeitar tinha o meu tempo de trabalhar e também de tempo que coisas te chegar a mim. Então, é isso, é levar tempo. Deve ser por isso também que eu vou, eu sou desde agora. Sim, vamos Então, um começa a seguir o trabalho, um começa a conhecer o trabalho depois que encontra Sandro e que apresentam o trabalho e a Mano, que esse nome? Hop Eclipse. Eclipse. Hop Eclipse. Hop Eclipse. Yeah, ele é um ladrão. Ah, ele, então. Ele tá coisa naquela barata, como te lembrar. Ele Oh, yeah, é ele mesmo, sim. Yeah, esperemos que hoje que aconteça. Pode assistir uns lives atrás, que sabe. Yeah, peças do gato. Anyway, sim, então já fotografo entre 11 a 12 pessoas na série Flowers. Tem algum lugar específico que no pode hoje é só série Flowers? Não. Eu sou na Insta com tá posto. Na Insta e na Facebook. Ok. Então, assim, ainda já tem um lugar só para pôr. Ok. Então, vamos esperar que são sim. Um website, não. Next step. Not yet. Você tem planos? Não tem, sim. Não tem. Ok. Não tem procrastinar, mas não tem. Ok. Yeah. Sim. Eu conheço o feeling, eu também sou um grande procrastinadora. Yeah. Nós tudo. Não fazer, não fazer coisas notícia no espaço. Sim. Exato. Vai lá. Mas também, então gostaria de falar você também de fazer fotografia também de teatro. Então gosto de tchau. Tchau, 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 tchau. É, antes de começar a fazer fotografia de teatro, começar de estava a atuar, começar a ter aula de teatro, já fazer duas peças, a participar de um filme, a participar de um filme também e depois com o tempo, como que estava a poder ficar lá de atuar, que ainda é, que a sensação de estar na parte não estava a ficar, nunca estava a gostar de maneira como estava a ficar super nervosa e nunca estava e nunca tinha aquela consciência de trabalhar imenso em relação a isso, então estava de ser um pouco nervosa. Então, andar na fotografia, eu comecei a fotografar teatro, porque eu molhar fotos de de Bob Lima. Molhar essas fotos que eu estava a fazer, então, coisa bonita. E da lá, e ele foi que a gente inspirar-me a fazer fotografia de teatro. Ele, Elder Doca também, de São Centro. Então, yeah, conheço. Yeah. Gosto de seus trabalhos, essa foi ali. Queria dar um shout out para aqueles fotógrafos que estão ali. Muito obrigada pela sua presença, Bob Lima, Fernando Muniz, Luiz Spencer, Edivar. Pode dizer. Muito obrigada pela sua presença. Yeah. Obrigada. Para além de fotografia, teatro e de portrait, vou ter mais algum tipo de fotografia que vou fazer? Ou vou ter paixão para ele? Sim, tinha sempre explorar a fotografia de rua, street photography. Tenta explorar eu. Tem que comprar livros, já tem o quê? 2 anos. Que é sempre um pouco de poder começar. Que assim, sim, Woman Street Photography, até parecia ao contrário. Ah, é. That's cool. Então, fui daí. Sim, então através dele com um bem começar a te interessar muito mais ainda na fotografia da rua e ao mesmo tempo começar a fazer vídeo desde aqueles momentos, momentos que me senti conectado em ele. Ah, yeah. Tipo momentos de família, pessoas, momentos que simplesmente me senti que é um daqueles momentos mais sweet de lá de acontecer. Então, não te apanhas naquele momento lá. Às vezes não te fica até coisa porque me parecia uma estou viciada, porque a qualquer momento já me estou a aquela coisa e diz, ai, deixa eu fazer um vídeo, deixa eu fazer aquela assim, deixa eu fazer mas agora mas agora não te querer explorar mais. Foi, me tive coisa de Nuno Miranda, ele é que incentiva-me. Sempre não estava a postar no story, já tinha o tempo, mas nunca tive aquela coragem de editar, editar entre aspas, tentar editar aqueles vídeos e dar um sentido na ele e para postar. Foi ele que incentivava a isso, ele dizer porquê que nunca te explorar mais na termos de cinema e não queria explorar em relação a isso. Isso é o que que tá dando. Ok. Yeah. Boa, tive alguma formação de cinema ou algum Não, workshop? nunca, Mas nunca. tipo, Vou dizer? Mas nem vou te aprender na prática ou vou te Não te aprender na prática, não te bato de outra a. forma? Sim, na prática. Porque quem que sabe, ah, oh, também já mostrar já de início minha autoridade. Porque nunca tive muita terminar a escola, nunca tive muito, nunca tive como coisa, não tive que ensinar-me imenso e também bate aprender com pessoas que me bate encontrar ao longo de caminho. Então, o vídeo tem de ser a mesma coisa. Tem de encontrar pessoas e estar conectado ao cinema, não te perguntar se eles podem ensinar, se me podem aprender que és. E também bate pôr em prática, bate fazer vídeo. Não estou a filmes, que um bocado de filmes que estou a que tem fotografia, direção de fotografia mesmo interessante. E tá lá. Filmes e também série, porque também está a adorar séries. Então tá lá. Muito bom. Eu tenho uma pergunta ali de Bob Lima, super interessante. Que você está falando, qual área de fotografia vou tá gostar? Comercial. Comercial. Sim, o que eu gostar de. Mas tem que fazer, porque tem que. Pelo menos nesse momento tem que fazer, por causa de ter que sobreviver financeiramente. Então, é fotografia de casamento. Nunca estou a gostar. Fotografias institucionais também. É uma coisa que te dá muito prazer, mas também te, te aprender a pôr a minha essência na fotografia, neste tipo de fotografia também. É assim como poder sentir nesse um pouco de mais prazer na hora de fazer, que de ser muito robô, mas mais que em essência, e é isso. Tipo de fotografia ali que como deve fazer, dizer, but it's okay. E aí, repara, mesmo e para uma fotografia institucional e comercial, tem tudo regras, né? Exato. Mas botar, yeah, mas botar repara, às vezes tem, botar conseguir hoje uma cozinha, ah, aquele é aquele pessoa ali que faz, aquele é aquele outra pessoa que faz. Ou estou na edição, na cor, que a pessoa está acaba, na maneira de edita, na ângulos, e terapeuta, uma fotógrafo também te deixa essa personalidade, que ele é muito cool. Exato. O que eu tento tentar pôr na acho que é para mais coisa é fazer fotografia documental na ele, tipo, documentar aquele momento. Assim já há me sentir muito mais prazer, há me sentir que te gostar, me começar a sentir aquela excitação como de fazer uma fotografia artista de retrato ou de street, ela te dá um. Não estou conseguindo sentir muito mais. Ah, yeah. Então a pergunta seria: vou ter alguma fotografia em que para ter um maior significado ou vou achar que ele foi um momento que vou conseguir captar totalmente? aquela essência e que e vou ficar, como eu dizer, não surpreendido, mas eh, maravilhada que, que resultado. Sim. Sim, tem um que é, embora que a maioria, um pouco até, porque quando estou a postar é porque realmente não senti que foto. É porque foi um momento de você extremamente conectado. E por isso que está muito Mas tem uma fotografia que fazer foi, pronto, mostrar-vos o dele. Uma fotografia que fazer foi em 2020 também. 2020 foi um ano cheio de acontecimento. Então, então tinha, antes da coisa Covid, tive carnaval ali. E me ainda não estava de tentar entender sobre a mandinga, o que que poder significar para mim, o que que ele é. Porque eu nunca estava de, porque ainda tinha cheio perguntas, tinha cheio coisas que não estava a ter resposta em relação a isso. Então, saí na fotografia, não saí na rua aquele dia, porque eu estava a fazer um trabalho, não sei, ok. Não tive a fazer foto de mandinga de uma forma que uma forma diferente, uma forma é que te transparecer a maneira como te senti em relação a ele é, nesse momento. Então, faz essa fotografia ali. Vou mostrar. Estás a dizer? Que é porque tivemos aquele momento, lá estava com um senhor com coisa de fumo, nunca sabia se nome, uma coisa assim, fumo laranja. Então, e aquele fumo laranja estava lá, o que assim, dizer, uou, pera, isso é uma cena de filme. Yeah, então, parece uma cena de like anime que Iris Melo sai, yeah. sai Rodrigues está fazendo, sério. Uau, aquele foto lá, botei no Instagram, manda um para manda. Sim, sim, quando, quando, quando fazer, não sei, uau, exatamente o que eu senti, aquele fumaça para é me significar. Yeah, significa a maneira como estava eu confusa em relação ao que que é mendiga, o que que o que que ele significa para nós de São Vicente, porque a mim estava saindo a mendiga na adolescência. Depois, quando eu comecei a ter muito mais consciência da coisa da minha volta, comecei a questionar mais ainda. Então, yeah, acho que a fotografia demonstra mais o que eu estava a sentir naquele momento. A maneira que eu estava a sentir. E sei lá. Yeah, e foi, foi magnífico. Por acaso, me lembro de ter eu acho que foto, vou ficar só tentar imaginar maneira ou técnica porque se quer aquele resultado lá, com aquele efeito aquele de luz e, e cor. Uhum. It just it's mind blowing. Mind blowing, yeah. Ok. Então, yeah. Isto por lá é, é magnífico. É. Obrigada. Obrigada. Foi só, mas foi, foi bem, foi só uma questão de, de uma hora depois, não sei o que, depois de, de Cachupa, começar a parar e observar muito mais. Então foi, foi mais naquele momento de parar e observar, parar o que aquele momento podia dar para mim, o que aquele fumo podia dar para mim, o que que me podia mostrar talvez. Então foi, foi mais isso. Foi mais uma coisa de dizer, parar aquilo e espiar o que está à volta. Muito bom. Exato. Iris, me, Iris, que acaba de parcelar, ele é um ilustrador e quando mostra aquela imagem, logo me pensa na ele para modi. É, Coisa que eu gostava de ilustrar. Aí que tornou ela e foi aquele foto que foi quase gosto para modi. É, é, é espetáculo, é uma coisa que eu gostava de ilustrar, chamado Club. Thank you. Espetáculo, espetáculo. Uau, a sério, muito, muito bonito. O trabalho é super belo. E quais que, que desafios, maiores desafios que você não pode encontrar ou que vou encontrar na, na, na fazer fotografia ou viver de fotografia na minha Cabo Verde? Viver de fotografia, maior desafio foi, uh, Fui tentar pô pô nha estilo de fotografia, porque normalmente, tipo, para sobreviver, para ganhar dinheiro, normalmente tem um, sempre tem aquele estilo que a pessoa está a querer mais. E eu vou ficar naquela luta se vou te dar pessoas o que o que queres querer ou vou-te fazer o que que vou querer e pessoas vêm para bom modo disso. E como para mim é, é uma coisa assim, para mim, não tinha sido projeto Flowers, é tinha importante para mim fazer o que eu gostar, porque ele é uma questão de mental health, tipo, tem que estar saudável. Então, yeah. começar a dizer, ok, tentei, bem investir nisso, mesmo se eu for um tiro na escuro, então, para começar no próprio estilo, minha estilo, entre aspas, porque mais para a minha essência, porque estilo está constantemente em mudança. Então, tentar bater a fotografia e fazer da minha forma e que pessoas vê por causa disso, vê, vê trabalhar a mim por causa de, desse trabalho. Assim, que foi um dos grandes desafios, porque naquele momento de início, eu boto o vídeo, pessoas te, te dão opinião, tem. Ah, yeah, te tinha coisas que te pôr limite. Até quando vou ter que ouvir o mesmo, ouvir o coração. Leia! Yeah. Ah, yeah. Por acaso não tem, não tem ali uma pergunta que é mais ou menos relacionada com a pergunta que Sandro faz. Então, Sim. vou para no olhava ele e na caixa de perguntas. E que Ok. pergunta ali também de Kelly. Tem a irmã. Então, acho que é uma excelente pergunta. É falar, maneira que é ser mulher jovem fotógrafa na Cabo Verde e quais os desafios que vou encontrar ao longo de construção da boa carreira? Uh, maneira que é ser mulher jovem fotógrafa. Tem um bocado de dificuldade, mesmo, mesmo um bocado. Tem que enfrentar um bocado de coisa que acho que tudo, que tudo há mulher que enfrentar no, no trabalho e sou pastor e sou pastor vivo nessa terra. Então, então é que tentar fazer é mais para um, para um, para um enfrentar todas as coisas foi um, um tive que trabalhar em mim mesmo primeiro para não tomar tudo enquanto contra mim. Não é que é, é que as pessoas, que a pessoa, quando a pessoa diz alguma coisa que é extremamente negativa, que não tem nada a ver comigo. Tem a ver com o background da pessoa, o que ser realidade do que passar. Então, yeah, ser fotógrafa, a mulher tem um bocado de desafio. Ao mesmo tempo, ter, me, me senti que me achei a moto para pessoas em à volta. Me senti que minha, minha família te dá um apoio, nunca saber do quê. É, amigos em à volta, pessoas que nunca te conheci, te mandam mensagem na Insta, te, te coisa de trabalho, é coisas que é teu, teu importante para mim, te ponto te querer continuar muito mais ainda. E sabe também quando estou no trabalho, quando estou a, mal que tenho muito tempo no trabalho, uma senhora já de idade, vem a mim dizer, eu vou Keila. A dizer, vou que Keila, assim, gosto de do meu trabalho. E, e sabe para mim olhar uma mulher e jovem para outra te fazer isso e, e para mim dela, de uma pessoa mais velha de mim, mim, também falar foi para isso, me senti eu não sei o que eu senti, só sabe. É, é cool ver olhar a maneira que me de ser abraçado. Que, yeah, não sei se não dá resposta para essa pergunta, mas é isso. Tem, tem um desafio, mas não sabe como tu conseguir enfrentar a cada momento e e com ali. E com ter o amor em a volta. A me atrapalhar no que eu a dizer, mas... Não, Não, fica só atrapalhado na área, então dá para entender perfeitamente. Obrigada. Ah, é. Exato. Exato. E terapia através do trabalho, uma coisa que é feito com amor, com empatia. É, terapia claramente naquele retrato, mesmo na retratus di rua na kes pontu di vista, ángulos ki bu ta uza, ta da pa oja ma un kuza, mo ki N ta fla, approachable. É ka un kuza di riba pa baxu, ma ta tenta odja pesoas. E, Exato. bom, acho ki mi ki sa ta trabadja gosi, nu kontinua. Sorry! Vai, foi. Mas é, estou a tentar Então, fazer mais isso, nem as fotos. É mostrar a proximidade de pessoa. Não querer mostrar o quão bonito pessoas podem ser, o quão bonito que é G. Ah, porque queria assim num mundo onde é que te demonstra tanto, tanto de. Nós é bombardeado só da notícia de coisas maus que acontecer, ali de guerra, aquela assim, aquele outro. E vou ficar naquele momento, o que é que eu te fazer para isso? Nunca te poder dizer nada. Então, dizer, ok, minha forma de ser é mostrar amor. Mostrar amor que lhe tem, mostrar amor para pessoas, mostrar amor para animais, mostrar amor para tudo enquanto. Que é o que te mantém-nos mais vivo, o que te mantém-nos, o que nos é. Então, yeah. É naquela. Eu concordo por 100% com o bom. Aquela que tem que ser a essência de tudo mesmo. Eu tenho mais uma pergunta ali, que tá vem de Thalin Neves. Thalin Neves. Thalin. Thalin. Ok. Sim. Qual o melhor acontecimento é que fotografia já proporcionou? E se fotografia fosse um sentimento, qual seria? Muito orgulho de mim, não consigo. Pelo melhor acontecimento na fotografia já proporcionou-me. Mas porque é tanto, é teu, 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 de cada momento. Né? Acho que um daqueles é, um daqueles momento foi quando eles propõem que era para um ensinar, para um dar aula para adolescentes da Jorge Barbosa, da Escola Secundária Jorge Barbosa. Então é a primeira vez, bah, tipo, não tinha essa formação, o workshop, dizer, não, nunca tá, nunca tive ser capaz disso, ainda mais que tinha problema de comunicar, de falar. Então, dizer, ok, deixa eu aceitar. E foi Janaína que propôs, Janaína Branco, que é na Lanaim, ela propôs que era para fazer essa, para dar essa aula. Então, quando começar lá a tremer, moda com teligrinha assim, mas depois foi um dos o melhor momento. E aconteceu porque não estava lá de partilhar e de aprender tchau, tchau mais. Tchau, tchau. Porque já que começou a ser só aula, já não estava lá de partilhar momento tchau íntimo da companheira. De este contar essa história, de este de confiar em mim e depois do momento eu acho de partilhar o que que está a sentir na fotografia, foi um dos momentos mais bonitos que já me tive. E se fosse um sentimento, como sou de falar de amor, mas é que é clichê, pode ser é isso. Amor e também entusiasmo. Porque antes de que ele te preenchendo, te tem uma alegria, como já te fotografar, nunca te pode explicar. Ele é uma, ele te fazer parte de mim. Ah, yeah. Espetacular. É aquele que me deseja para tudo artistas sente na hora que está a fazer, aquele que está a fazer. Isso. Aquele que usa na que você está descreve. É onde que as melhores coisas faz, por exemplo, a mim aquele que está a fazer tinha a base de experimento, experimenta esse, aquele, aquele outro, e uma que também fica um com aquele outro, e hoje é pronto, e hoje é que a pessoa está e também é uma coisa cool. Ele é assim. Yeah, deixa de falar, deixa aquela. Yeah. Mas é tudo um, é tudo um processo mesmo bonito e, e é como a maneira que cada artista tem seu processo, cada sua forma de criar ele é, é nem nice, é nem mesmo cool. É um sentimento que nós tu devias estar a partilhar com companheiros. Yeah. Aí aquele aqui total que se serve para não partilhar. Exato, exato. Aquele aqui não crê. Exato. Um espaço e o que... de partilha. Exato, aqui a pessoa gosta de fazer é, é mesmo, mesmo nice. Não tem seguido desde é tudo que as vídeos, mesmo que te poder olhar na direto, onde vai olhar depois, vai olhar essa história, vai, vai inspirar na cada um destes. É mesmo nice. Yeah. E, e eu sabia, estou para super cute, que a pessoa gosta de um casal, Simone e Simone e Santos, que mesmo começa a aquece. Não deixa tão cute, a pessoa gosta de assim, de, de fazer isso juntos, de, de partilhar. É, a pessoa dá amor para a arte, de fazer isso, é, é mesmo nice. Obrigada, obrigada. Não só está não só tá dando nosso melhor. Não, Não só tá dando nosso melhor. Aquilo que não pode. Que, que lá é, que lá é flor. Yeah, mesmo. Acho que não só tá recebe mais do que não só tá dando cada vez que não tá sair de live, não tá sair mais inspirado e tem coisas que artistas está falando, tá aprende teu. E, e cima vou falar, se cada pessoa vai hoje, cada live, ah, isso é no YouTube, não tem playlist no YouTube, links na bio. Tem YouTube, se eu tiver dificuldade no Instagram, lá é até mais fácil, eu no computador. Exato, tudo live, lá. Uh, é, é, é mesmo inspirador, é mesmo muito inspirador. E não creio deixa esse espaço para nós, para nós, para nós, para tudo nós. E mais uma vez, obrigado a tudo quem que te é, a sua presença. Obrigada. É muito importante para nós, para a interação, interação que é o objetivo de, de, de troca. Então, é, nós também não queremos ouvir dos outros partes, não queremos ouvir as outras perguntas. Se eu tiver pergunta, tem um caixinha de pergunta de baixo. Uhum. E os outros já pergunta lá para, para, ou para nós, ou para quem. Qualquer pergunta que passar por na cabeça, ou Uhum. também se quiser ter alguma coisa, no debates, no debates durante esse live. Por acaso, uma é uma pergunta bem grande. Yeah, no comentário, já Já estava quase perdido, mas já, já mostrei. E de Rodrigues, Rodrigues É, é EBS, EBS. É tatu. Rodrigues Ebs. Bom, É tatu, Rodrigues. que esse nome. Tatu. Ah, ok. Então, nunca tenho pergunta para fazer agora. Eu queria só agradecer por você um dos principais pontos de inspiração para a fotografia e obrigado pelo apoio que vou ter me dado desde o início. Moada, como te dizer, boe dodon. Obrigada, Tatu. O Dodon tá bem. O próprio Dodon. O que que ele te fazia mesmo, nice? Ele te fazia fotografia de esporte ali na São Vicente. Então, Ah, é? é? Yeah. Oh, É mesmo cool. porque é fotografia. É, exato. Fotografia de esporte é além que não é difícil, que tem muita gente ali que te faz ele. Então, e para ele já te faz ele, ele debana tudo, tudo, área de esporte, tudo que as modalidades de fazer fotografia desse. É mesmo nice, é mesmo incrível. Oh, ok, já esse trabalho. Muito bom. Tanto o falar tatu, pensa ele é tatuador. Não, não, não. Não vi. Na minha, yeah, bom. É no minha. Tatu, ok. Já não é, tatu, eu não passo, tu seguiu. Estou eu para o trabalho ali, muito bom. E que ele é uma coisa que eu gosto de na live. Tudo, quase tudo live não tá, no, artistas estão apresentando artistas novos e que ele é amazing. Só estou eu aqui a arte na Cabo Verde que acaba. Que acaba. Ah, não. Às vezes você fica assim, organiza live e é tanto artistas que depois estão bem falando, ah, Sa ta speraba pa bu txoma. É como é ter, é txeu, nhos é txeu. Nhos é txeu. É txeu, txeu, sim. Felizmente. E tem Ah, é. Não tá dizer, e tem txeu que nunca nem olhar se trabalho. Tem gente que te diz esses trabalhos mantens só para eles, ou te fazes de alguma forma, gente, como acho que tem muita possibilidade também em relação a contatos de pessoa ou redes sociais, que te poder demonstrar esses trabalho. Ali, tem, ali é cheio de artistas. Cheio, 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 cheio. Yeah. cheio. A coisa mesmo nice. Não tem mais uma pergunta ali, que assim é. Então, de Wiche Nobre. Qual que ta serba bu conselho pa Ei, malta Wiche. se sa inicia? Tipo, um conselho que bu ta leba pa vida. Pratica. Praticar sempre, sempre, todo dia. Ou, I don't know, como pouco te pode fazer câmera, fazer que móvel, é praticar, praticar, tchau, tchau, tchau. Me, o que vai como te melhorar é bate praticar. É praticar, é procurar, é modo de dizer, todo, se boca tem possibilidade de vá para uma escola de fotografia ou, não sabe, de algum, de pintura, de qualquer coisa em relação à fotografia ou de arte, é bom te procurar bom mesmo. Sempre um, além de praticar, que é para fazer fotografia, sempre tem uma exposição de pintura, um tá lá para olhar. Sempre começou a fazer alguma coisa de dança, um tá lá para olhar. Performance de rua, ou lá de lá para olhar. Tudo enquanto que em relação à arte, então, dizer, sempre é possível que estou de lá para um bem, para um bem inspirar nas pessoas. Sempre um te, e isso que me te aconselho a toda gente a explorar de toda forma, porque tudo enquanto expressão de arte te inspirou. Vou te dar, vou te dar e ter um bocado de informação e te vai ajudar para a vida. Então é isso que eu estou a fazer. Estou a dar conselho. E obrigada sempre pelo apoio, porque ele sempre está apoiando o É, nice. Muito bom. E então gostava de já não sei, na uma hora de live. Ok. No, só tá tenta manter as lives. Oh, yeah. Manter na uma hora. Ela tem barrado. Eu não estava ali a suar. Mas... Que nem é passar. Papai, a gente tem que. Eu gostava de fazer que ter mais algumas perguntas antes de aquela pergunta principal que não estou fazendo para todos artistas. Gente lá na casa, se vocês têm pergunta, agora é a hora. Agora que é a hora. Ok? Now is the time. Você tem alguma referência nacional? Não tem, não tem, não tem anotar, não tem anotar, porque como te esquecer nome. Menina preparada! É porque a mim te esquecer, me vai falar, me ficar lá, vamos ver. Ok, então, bato mano, tá tudo enquanto não. Tipo, que primeiro é começar a te inspirar-me nacional, como estava a querer começar, não queria explorar na área artística, é Elder Doca, Nenas Almeida. É que achei que para crescer de fotografia que me estava a procurar, este que é nacional que me estava a é que foi tão importante para mim olhar esse trabalho. Tchau, tchau, tchau importante para mim. Duas pessoas ali que inspiram-me tchau, é Fernando Muniz, gosta tchau de seu trabalho. Ah, yeah. Débora Malice, ele são ela tem um trabalho mesmo. É, Lindo, lindo, lindo. Sim, tem. Tu pedes também, é, mesmo que ele te partilhasse trabalho nas redes sociais. Uma montadora Nem você hoje está com porque deixa de ser uma amiga de coche, ele tem um trabalho mesmo nice, mas ele te faz esse trabalho, te entregar e já está. E acho que ah, yeah. Mas ele tem um trabalho nice para frente, dentro que estou aqui inspirar, além também que fui ele que bem nome em relação à fotografia e vídeo na início. É uma. Hum? É, Chupete. Ah, Chupete não, sim. Tem Irzi. Nunca sabia esse nome. Ah, Irzi. Um pôs esse nome ali sim porque é na Insta. Irzi. Nunca sei se você tem esse nome direito. Mas tem. Ma, ok, é Max. É Max esse nome. Ele te fazer filme, ele te fazer filme e fotografia. Ele tem no vídeo e fotografia. Que é mesmo nesse trabalho. Alexandra. Deixa no se arroba, tá, não te vai espiar também, não dá Ah, yeah. Tem a Alexandra também, que menininha como é que te faz fotos da teu, se forem mesmo nice, ela trabalha com a analógica, deixa teu ser trabalho. E é sempre cool, e é mais a mulher na fotografia, ali, ainda mais na área artística. Fazer fotografia, mas é se inspirar muito, que é Natasha é Craveiro. Ela te, na fotografia, mas inspira muito, tchau, tchau, tchau. E Samira Vera Cruz também. E já não É de duas sei pessoas. talks mais. Yeah, no tem talks com todos dois. Pode ajudar. Olha! Ah, mesmo nice. Então, yeah, este inspira-me a continuar, a achar que é possível. Então, yeah, inspira-me tchau, tchau. Tem Regi. É um tanto de gente. Regi, ele também tem um trabalho mesmo, mesmo nice. Incrível. Yeah, E também é não tem isso. Talks com o Regi Bachata, meus filhos de lá de baixo também. Ah, não faz talks com ele. Arriba deixa. Ainda tem Elder Paz também. Yeah. Grande, nossa. Você trabalha nice para pronto. Yeah. Deixa o tchau dele. Ela fez uma exposição ali, infelizmente nunca tive a oportunidade de molhar essa exposição, mas me colher ele lá, eu quis falar com ele, cá. Mas gosto de tchau de ser trabalho, porque não participei de um festival, que é Instantes de fotografia. Então foi nice. E aí é isso. Se a pessoa que te inspira, me tchau ali. Tchau, tchau. Ele é muito, muito, muito bom. E não tem ali uma pergunta, mas que eu vou responder bem no princípio, mas não pode tornar a fazer essa pergunta no comentário, só para poder, como é que tá falando? Pode falar mais sobre aquilo lá. E tem uma pergunta ali de Kelly, que é, tem projetos novos a caminho? Que ela já... Não, tinha falado, Kelly. Sim, já tinha falado. Sim, tem projetos novos, sim. Mas como te preferi não falar muito dele, porque às vezes não te fala teu e nunca te põe em prática. Então, querer pôr em prática, fazer, terminar e depois dentro com um projeto. Um projeto para mostrar aos outros, é isso. Mas eu queria fazer Muito, muito porque bom. ultimamente não querer falar menos e fazer mais. Entende perfeitamente. Oh, yeah. Exato. Oh, yeah. Uma pergunta eu esqueci. Agora nós vamos de inspiração. Sim. Você tem algum sonho de alguma coisa que você gostar de tirar foto? Você acha que é um, é bom, é mais dizer, que ele é objetivo de boa, boa com fotografia para poder alcançar? Que é bom. Se tem algum Saber. sonho. Yeah. Né? Ou alguma coisa que você gosta de fotografar, alguma pessoa ou algum lugar Específico. específico. Você sabe? Tchau. Tchau, olha. Ai, é Chelsea. E ao mesmo tempo também um bronco na cabeça, porque. Tchau, é. O que que eu tava. ki un sonhu ki N pode dizer ki N ten, ki N ta gosta, ki é disti mininu i ki agora ainda agora N kre faze txeu, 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 acho ki é sonhu di kuase tudu jenti, N ta txá, é é de é de viaja mundu, viaja mundu interu i de faze fotografia de de kultura, de pesoas, de daily life, daily life de tudu pesoa ke ku enkontra. Diária. Sim, exato. N ten, N ten um sonho de, de viajar e agora exatamente para dizer fotografar o quê? N kre bai e descobrir o que que podia dar para mim, o que que as, as viagens, se algum dia eu fazer as viagens no mundo inteiro, o que que podia ser para mim, o que que eu podia dar na fotografia. Que às vezes a gente tem um plano, ele está a mudar completamente. Então, estava seria, minha sonho era, pode dizer que minha sonho é viajar e descobrir o que que podia dar na fotografia, o que que podia ser para mim. Então, é. Para de fotografia, vou-te fazer. Agora não vou dizer teatro, já vou fazer teatro, já vou fazer duas peças. Sim. Vou ter mais alguma coisa que vou-te fazer para além de fotografia? Alguma outra coisa Sim, que vou fazer? Logo no princípio não estava não estava a fazer roupa, customização. Não tava, primeiro fazer customização na boneca, roupa de boneca, porque não estava a adorar brincar de boneca.